Apertura oficial. Awe nos ta na e apertura di nos Self Service Main Street Branch, den cual cu nos a inaugura awe den un concepto nobo. E ta un reapertura mirando cu ya caba nos tawata den Main Street y awor aki nana nos ta bayendo over na full digital. Mundo ta cambiando y nos ta bayendo semper cu innovacion. Aruba Bank ta conoci pa su innovacion y esaki awe no ta un excepcion. Nos ta aki nana, awor aki nana, den e N branch, den cual nos tin un ATM, un smart deposit machine, dos kiosk y dos computer y alabes nos tin dos digital ambassador cu lo por asisti cualkier cliente cu ta bin aki nana y cu ta desea asistencia. E branch aki nana ta bay ta habri di djaluna pa djabierne di ocho or pa cuatro or y mei di atardi. Alaves pafó nos ta bai tin un ATM machine, un smart deposit machine i un iDepository ku ta habrí te ku dies or di anochi. Na e manera aki nan Aruba Bank, selebrando su shen aña, ta sigui kontribuí na e ekonomia i na e Main Street, e kaya prinsipal di Aruba ku ta e drive di e ekonomia di Aruba. Manera ku mi a bisa, nos ta selebrando e shen aña i e shen aña akinan nos no kier a lag'el bai sin ku niun hende ta ripará e kambio i pa lokual ku Aruba Bank ta konosí p'e. Pa es motibu ei nos a bin ku ful e reapertura di esaki den un konsepto nobo, un bachi nobo, di kual nos ta spera di por yuda na kontribuí ku e ekonomia di Aruba pero tambe ku e bienestar di e komersiantenan den kaya prinsipal.